Dobry wieczór. Witamy bardzo serdecznie na spektaklu już nie prapremierowym, bo prapremiera miała miejsce o godzinie 19:30. Spektakl nosi tytuł Laurent czy historia mężną o winie skroń w wykonaniu trupy teatralnej Meandry, działającej głównie z absolwentami i uczniami 19 Liceum Ogólnokształcącego imienia Powstańców Warszawy. Zapomnieć można wiele, ale i wiele pamiętać. Nie chodzi jednak o to, co, ale raczej jak. Bo historia to zarówno przeszłość, jak i teraźniejszość. Historia to wszystko, co godne upamiętnienia, ale także to, co niechlubne, wstydliwe, a czasami hańbiące. Bohaterowie z przeszłości jawią się w chwale, w glorii, ale także w poniżeniu i wzgardzie. My dziś, jak mickiewiczowski guślarz, sprawować będziemy obrzęd dziadów. Wywołamy te duchy, których życie niewiele różniło się od naszego, ale przypadło na tragiczny czas. Proszę. Kiedyś, po latach, historia przyzna nam rację. Ale historia niczego nie przyzna. Nie przyzna się do niczego. Historia nie odezwie się już ani słowem. Historia leży pod 1,5 metrem piasku albo gliny. No i super. Koniec na dziś. Nareszcie. Zaraz lecę do przedszkola, potem obiad i może kino. Słuchajcie, wiem, która godzina, ale musicie to jeszcze zrobić dzisiaj. No, muszę mieć to na jutro, oddajemy to jutro zarchiwizowane. Ale musimy dzisiaj, no widzisz, ile tych kartek jeszcze. Musimy. Musicie. I super, nie koniec na dziś. Cholerna robota. Miasto, w którym... Do ciebie piszę, stoi ciemno. Choć zwykle słońce liże mury skrapione pismem krwi daremnym. Człowiek przechodzi tam niewielki i oczy zwraca żalem zbrojnym. Jak ja do ciebie poprzez wieki, bezbronne słowo i opowieść. Pisze, jak grabarz dół wybiera na ciała bezruch. Dłoni rozpacz i słowo staje nieraz jak hymn lub wieniec. Byłeś wolny, grobie pokoleń. Las się zabliźnił i piach przywalił. Pługi szły drogi w wielkim mozole, zapominały. A potem w kraju runęło niebo. Tłumy obdarte z serca i ciała. I dymi ogniem każdy kęs chleba. I śmierć się stała. Piasku, pamiętasz? Krew czarna supły związana ciekła w wielkie mogiły. Jak złe gałęzie biły się trupy dzieci. I batów skręcone żyły. W piasku po tobie szeptali, wracając krwi nicią wąską. Dzieci, kobiety, chłopi, żołnierze, Polsko, odezwij się, Polsko. Nie, no to jest jakieś szaleństwo, no nie wyrobimy z tym do jutra i do dzisiaj. Szaleństwo? Posłuchaj tego. Szaleństwo tak żyć bez uśmiechu, dwa powtarzać wyrazy zwrócone do was. Umarli. Do was, których udziałem miało być wesele czynów myśli i ciała, pieśni, uczt. Bólu prawdziwy. Sławo i niesławo. Ty wielka
że godna jesteś jedynie milczenia, że brzękiem słów pustych Twego nie dotknie imienia. Kto tęsknił, wie. Nie powie nic. Warszawa. Święty Boże, o sprawiedliwą modlimy się rzecz. O naszą wolną wolę, o naszą ziemię i morze, o Matki Krzyż na czole. O błogosław nasz miecz, o polskie kości na Wawelu. O lata przeszłe i przyszłe, o nasze góry, o Wisłę. O nasze żony i dzieci. Prawa ludzkie i boskie. O wszystko! Niech ku północy z cichej się mogiły podniesie naród i ludy przelęknie, że taki wielki posąg z jednej bryły, a tak hartowny, że w gromach nie pęknie, ale z piorunów ma ręce i wieniec, gardzący śmiercią życia wzrok, życia rumieniec. Ja w Termopilach nie uchylę głowy, ale Onidasa twarz spojrzę spokojnie, bo jestem z kraju, którego synowie zawsze ginęli za wolność? Kocham, nie rozumiem, wolności oddać nie umiem. Mamo, może i wrócę więcej, może mi przyjdzie polec tak samo jak tyle tysięcy.
sprawy. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i świętość naszej sprawy. Cześć, kochanie. Słuchaj, mógłbyś odebrać Jasia z przedszkola? Muszę zostać dłużej w pracy. Tak? To świetnie. Do zobaczenia. A ile lat ma twój synek? Jest jeszcze mały. Jesteś mały. I listu mego nie przeczytasz. Może nawet, co piszę, mamy zapytasz. Ale piszę, jak gdybyś mógł. Kiedyś, po latach, zrozumiesz, że cię kochał, że tęsknił twój tata. Kiedyś, szperając w zapomnianej szafie, znajdziesz moje pożółkłe listy, fotografie. Zaczniesz czytać, rozumieć, wspominać i marzyć o dawnym życiu ojca. O myślach, o twarzy. Czemu nie był przy tobie? Śpij, synku. Wiem, mogą zabrać mi wszystko i ciebie. Ale tam, gdzie wołają syneczku, iść muszę. Się duszy, dlatego tam, gdzie wołają, iść muszę. O, spadła gwiazda i zgasła. Gdybym tu z tobą została, mówiłbyś kiedyś o matce, źle mnie kochała. Wytrwać chcę, synku jedyny, wierności swej do ostatka. Wiem, kiedyś ze czcią będziesz mówił, mamusia, moja matka. Niech orzełkiem na czapce.
chciał nikt, żeby dzieci walczyły. Nie chciał nikt, by co dnia umierały. Lecz powstrzymać ich nikt nie miał siły. Same sobie broń zdobyć umiały. Ile orłów sprzedano zbyt tanio. Ile orłów sprzedano zbyt drogo. Cena prawdą umarłych zostanie. Żywi z bólu rozliczyć się mogą. Na powstańczej kronice zostały zdjęcia chłopca, co poległ na ciepłej. 11 miał lat, orzeł biały, a nazywał się Wojtuś Zaleski. W Chrobrym dwa każdy orła docenia. Umiał przejść wszystkie linie niemieckie. Wyprowadził bez strat z okrążenia. Grupę Grzesia znał drogi bezpieczne. Ile orłów sprzedano zbyt tanio. Ile orłów sprzedano zbyt drogo. Cena prawdą umarłych zostanie. Żywi z bólu rozliczyć się mogą. Co dzień kochając cię płaczę, tęsknię za tobą patrząc. Oczy mi popieleją, wiedzą, że nie zobaczą. A z ciebie gorycz płynie jak w niebo dym spokojny. Przysiadają na mnie modlitwy, przelotne, ach, przelotne. Elementarne bitwy, trwożne, samotne. Uczę się ciała na pamięć i umiem. Jeszcze Polska nie zginęła. Wpadli w tłum, ale długo ta ręka ku niebu. Kapelusz czarny jak chorągiew w pogrzebu. Głowa, z której włos przemoc otarła bezwstydna. Głowa niezawstydzona, dumna, z dala widna, co wszystkim swą niewinność i chwałę obwieszcza. I wystaje z czarnego tylu głów na tłoku, jak z morza łeb delfina na wałnicy wieszcza. Ta głowa i ta ręka zostały mi w oku i zostaną w mej myśli. I w drodze żywota jak kompas pokażą mi, powiodą gdzie cnota. Jeśli zapomnę o nich, Ty, Boże, na niebie zapomnij o mnie. Ile jeszcze tego? Kiedy to się wreszcie skończy? Kiedy się wszyscy martwi doczekają tablic? Krzyż z kwiatów oficjalnym okaże się wieńcem. Ozdobą na makatce błysk powstańczej szabli. Słowami tylko czarna sukienka w piosence. Kiedy w kościołach nie chronić się przyjdzie, lecz modlić. Nie o ojczyznę wolną, lecz o wolną wolę. Kiedy podłymi nazwani będą ludzie podli. Szlachetnymi, szlachetni, bez względu na rolę. Najstraszniejsze są noce. Ściany olbrzymieją w mroku. Tam, na korytarzu, głuchy odgłos kroków nie pozwala zasnąć. Nie boję się śmierci. Piszę te słowa. Daleko gdzieś w pociągu świst
Ten list. Ten list całując ze łzami. Może już ostatni. Myślam dziś do ciebie kilka słów, chociaż wiem, nie dojdą pewnie znów. Piszę stąd do ciebie ten ostatni raz. Żegnaj już, kochanie, na mnie czas. Nocą wciąż te same miewam sny. Piękną panną młodą jesteś mi. Synek pewnie urósł za mnie, przytul go. Teraz jeszcze trudniej odejść stąd. Siadać ktoś tu. Ten brzozowy lasek to mój ruch. Jeszcze tylko westchnę jeden raz. Jeszcze myśl ostatnia. Kocham was. Tragedia marszczy chmurne brwi na twarzy zatartej Szekspira. Duchy, na których budował się świat, patrzcie, jaka zawieja, jak się rozwala grom coraz huczniej. Przeciw takiej przemocy trzeba nam duszy Cyda, mitów Korneja i Rolandowej włóczni. Homerowego trzeba nam śpiewa i homerowych rapsodów na bezimiennej, drżącej od gniewu wardze narodów. Zaledwie północ, no, ale co, no, uporaliśmy się jakoś. Nie było co robić afery. Pójdę, zaniosę to. Jeszcze jedna.
Boże, Reduty Ordona, sprawiedliwej rozdawco glorii, nie o cud prosimy Cię w modlitwie. Nie o cud, lecz o słuszną historię. Jak nie kochać strzaskanych tych murów, tego miasta, co nocą odpływa, kiedy obie z greckiego marmuru i umarła Warszawa i żywa.
mamy tylko jedno widzą. Pytanie Państwu. Czy są powody do dumy z tego młodego pokolenia? Tak! Dziękuję.